Nigotugikirani kaunti ya Kisii asigati yabamenyi korwa ase chinsemo chaboge chiye gotoka ime ward ya Ichuni ebunge ya Nyaribari Masaba beso kirina kwemurunganiria obobego se epara yensemo eyenene korwa ase nsemo ya mabugo kwenda bogeche asabatebire nigo erembeke gima naboiganyare koba gekoreta anene obokongu chinga kicho basombi Okola chinga kicho nigo bamuchimo chumbe wenseme yo Dr. Daniel Manduku ase ogotaikirania amagendero asbaba gusmeka amatoke eskumana boigo chinsiagana goteba gwikepare yebege koroswa igakogera yabere gekubairania magega anena sensemo yobonchorira na boigo obosombi Muliki to dipo nasanya nanyara koba wikirana sensemo yechune agutwariganira robotiro kobatia Okorobekana igoro yogusarika gwechibara no gutanyora magenderero chinsemo au imeyense ya Kenya goikase kenyero kya bogenche imeye wodi ya Ichuni yogotoka imeye bunge ya Nyaribari Masaba abamenyi borogongorwe nigo bono besokire bororo na kwemurunganiria omubunge onyaribari Masaba Dr. Daniel Manduku Toto kurusimurwira igo kobe kinyagitari otukona atarete saa 7 ngurwa mabuko because pikipiki yare konyara kumbuguria mbaka bono iga ipare muruti bado tiri gweteka neba mbaka saa 7 tegweteka bono iga tokomenya chinyumba ntogenda gasi abantu bibigipigi ondeta yora nyara ko kubugori ko Rwanda cia korete no ninka go sakurucia ko ile gasi igo bono tokobera nka Manduku tawo tarira turageri no nabana nyumba wasensemo yabangina boigo tibatigiri magega asibanyara gwesokya na kurwekerero kia bene gyoko inyorwa chinga kiechiga imbulegenderete gutwa orogongo rwagusi Masimi watu teba tingo chara torosalie para tala gocha morocha torosai alo abangina baite bagusinyo konde green kia abangina baite baibwatera netie okolebereka komenta nayo nigo boigo bagendera kumusagana samangana asibate banga gesaba mwakere chikura nere goswa sabisi tarera na rogongorwe no nyanga ke elianyare kubikiriria amagenderero ali abalierete chira bwabango tarro ko mbunege lakini bana karango ine bigibigo chande nkwobo ngakinda basakobuneka bana manta atwali ketiba katoka chande chikura barantire bira gita manga ngo kunya mburango tuere ngemburango tuere embure njana koera bacha kotorosarie para bana ntaete ko batebiga abanta abaminto tota chikura engeri abankomo ni mwananchi mumanta gocha motare na mwara gotano ko mwara gotara na into kabashikura ane motare pare motoroseri anya muri ko bamogotoroseri ntutweka ntomaite ngento gatoko simeka bono kuruata boke gari tumaise para ntubuati tomanya basi migo ntubuati moko genda aria simu mwachiete ino twabate sikura magenda oro mochaka kore imoko kora lakini bono motagetiko torantu na bana inchi bali twabate sikura abantu twagata makanya sikura simu kuragero sasa mokore bintu byeino nintu momento kutochari tanga nimana koraki lakini sinyomba cheino na asemo kuna gutara mubwate bintu moko na gutara chigari chingiya tongaina ngango chichare anyebe ko morom kere gwike to tenga embura njazira chi wiki satoga ngaye kara kitakaligia chiete nganya korosia para bakabon buna njeke eke unongia mbwate kana maga gwetere pare inja ndegete bantu baminto bandu kwata kola ile kende onyago jabogeche bana onyegente kamo asokoboria nomoyo muyani gobono bamuborio mubungu ye Dr. Daniel Manduku kuba inyora samagenderero asibagotebanga na baruwemba nyarete kokora omurubiri bokumwakira chukura elyo komoso ya service bone biroro bito nebi egari yamba kugwa gande byosiki byamanyana nabo togocha kogeraga elinga abantu bakakura so to kubulio mwizimi ku Manduku enga kiye chikura nali ara gocha bogeche bono tamaiti bogeche yiko ripoteria egetaseni kiao nambe ya Mokia Ndizi TV kurwa se kenyoro kia bogenche kegotoka imeye wodi ya Ichuni imeye bunge ya Nyaribari Masaba imeye kaunti ya Kisii litalia Nendipon asanya